tessuli temlilit gar terbaɛt Ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel akked Ilemẓiyen Inaddalen n Lebyar, yiwen ukartyi ɛlayen n temdint n Lezzayer Tamaneɣt, s umɛadal yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ayen d-yerran lwelha d akken tarbaɛt Ilemẓiyen Inaddalen n Lebyar i d-yewwin iswi amezwaru di dqiqa tis 8 deg yimir alammi d dqiqa tis 86 bac yekcem-d Berkan, yewwi-d iswi i s temɛadal la JSK. D ayen yessewhamen mbeɛd agi neɣ le stage i texdem terbaɛt la JSK di Ṭṭurk ɣef teɣzi qrib neɣ kter n 15 n yum, tuɣal-d nenwa quand même ad texdem un très bon résultat contre la JS Lebyar, yernu d tarbaɛt n la Ligue 2, mais malheureusement yella-d ass-akini le résultat-agi, bien sûr, ur yessefraḥ ara, axaṭer championnat yetteddu-d, xas akkenni d aheggi, mais quand même, c'est des indices belli yella kra, d acu, ncallah kan ad s-id-afen lḥel i temsalt-akini. Ayen d-yerran lwelha diɣenni, d akken asleɣmay Ben Chixa ibeddel kra imyuraren deg umkan ar wayeḍ, ibeddel-iten diɣenni pendant le match, i lweqt ideg nenwa tura dayen il faut une équipe type, mazal ur d-tuli ara l'équipe type. Acḥal iseggasen ayakini nhedder neqqar ɣef l'équipe type. Wid ikecmen justement, atni d wid yuraren, Merbaḥ, wid ikecmen i lmezwir d Merbaḥ, Neccaṭ, Ben Zayed, Muqeddem, Buṭ, Ṣar, Cekkal, Buɛaliya, Leḥmari, Buwaliya akked Waṭara. Tettwalim beddlen cwiya yismawen i tama ar wayeḍ, xuṣṣen kra n yimyuraren, bien sûr, kam Madani, ulac-it, ad yili d netta i yestabilizen un peu kra, netta i yestabilizen kra le milieu. Malheureusement, ulac-it, yedda d terbaɛt tamanaɣt ɣer Monrovia, anda ara turar terbaɛt tamanaɣt, nettat akked Liberia. Deg wass wis sin n les qualifications ɣer la CAN 2025, donc ulac-it netta. Donc voilà, ad d-fkeɣ kan les détails dakini, plus yeɛni wid ikecmen deg uḥric wis sin, deg uḥric wis sin, ha-ten-i wid i d-ikecmen. Ikcem-d Mɛemmri deg umkan n Ben Zayed, Dris deg umkan n Buṭ, Ɛeǧǧuṭ deg umkan n Buwaliya, Berkan deg umkan n Waṭara, Reǧǧam deg umkan n Cekkal. Ur ẓriɣ ara ma yella c'est dans l'ordre i t-id-xedmen la communication n la JSK, meɛna icba-yi-d Rebbi akkenni. Diɣen yeffeɣ Merbaḥ di dqiqa tis 61, ikcem-d Ḥadid, sin ɣer-s ikcem-d Ɛemric deg umkan n Neccaṭ, Ben Dawed deg umkan n Buɛaliya, Nezla akk deg umkan n Leḥmari akked Maɛṭella deg umkan n Ṣṣar. Akka d-tettwalim, i taggara diɣenni, di dqiqa tis 85, ikcem-d Malki deg umkan n Reǧǧam. Voilà donc l'équipe i yuraren akkit ass-akini. Iḥudd Rebbi, Berkan yewwi-d iswi, isi texdem match nul, temɛadal la JS El Biar. JS El Biar, normalement, c'est pas un foudre de guerre, akken qqaren, amer texṣer, ce serait vraiment grave, xas, yeɛni, c'est une partie de football, mais quand même, il y a aṭas l'investissement i d-yeḍran. Ad smektiɣ kan belli tarbaɛt n la JSK trekruti-d azal n 12 yimyuraren s win i d-tewwi ass-akini, dɣa amyurar i d-tewwi di le Mali, i d-yekkan ass, i d-rekruti ass-akini, d wakini dɣa, akka d-tettwalim dakini, s wakini 12 yimyuraren i d-tewwi la JSK. Donc, quand même, il y a un investissement. Tarbaɛt texdem ma drus, ma drus, tlata les stages, yiwen di Tizi Uzzu, wayeḍ di Ɛin Benyan, wayeḍ di Ṭṭurk. Tura ttkemmilen ttheggin i wayen i d-itteddun, bien sûr, ɣer zdat di tilɣuɣa. Donc, voilà, ad ken-id-xebbreɣ kan le résultat, anwa i d-yekkan akkit, timlilit, donc, tella-d di 4 d asawen. Di le terrain annexe, normalement, Ḥusin Ayt Ḥmed. Ur nwala ara ma yeffeɣ-d kan direct, ur nwala ara en direct, wama tigi ansi am branché ɣur-s. Voilà, donc, ad nerju tura, balak la JSK, la communication de la JSK, ad d-communiquer ɣef waya. Ayen d-yerran lwelha, la communication de la JSK, ad sen-nini bravo, bdan ttaken-d kra icudden ar le match, texṣer, wwin-as-id le but i JSK, nnan-t-id belli wwin-d le but, xas ur d-wwin ara isem ujewwir-nni n Lebyar i d-yewwin le but, mais quand même, signalin belli wwin-d iswi di dqiqa tis 8. Aṭas n wid i yenwan d win yestkelfen s temsalt-akini i iɣelṭen. Nwan d la JSK i d-yewwin le but, winna i d-yanonsin akkenni yeɣleḍ, yexdem-d d Lebyar i d-yewwin le but di le message-nni i d-yeffɣen ɣer le public, taggara, finalement, d Lebyar i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac deg uḥric amezwaru, ula d aḥric wis sin qrib ad ifak, d wamek Berkan yewwi-d iswi umɛadal, am dqiqa tis 86 d wamek i d-égaliser. Donc, c'est un peu, iban belli ṣḥab Lebyar uran mliḥ, surtout de la JSK, bien sûr, c'est normal. Donc, voilà, c'est normal, chaque équipe ara d-iruḥen ar daki, ad tebɣu ad telɛeb mliḥ. Nekni dakini ad yili, imi d-qqlen reyḥen, mazal-iten ur d-ukin ara mliḥ les joueurs n la JSK bac ad kemmlen sur la lancée. C'est pour ça les repos-nni prolongés cwiya, diri-ten i trebbuyaɛ. Voilà, balak la prochaine fois, ur ten-ttaǧǧan ara ad ruḥen ad reyḥen akkagi. D'ailleurs, à partir uzekka, icebba-d Rebbi ad sewqɛen ddḥis di les entraînements, xaṭer tura tetteddu-d tilɣuɣa, mazal acḥal d-mazal, on est le 9, mazal 10 ayyam. 10 ayyam, tura ma tesɛa zzher JSK, balak le match n Lmuludya il sera reporté. Mais quand même, yewweḍ-d lweqt, ilaq ad ḥerken. Le départ, le début du championnat, iseggasen iɛeddan daymen catastrophique i la JSK, neḍmeɛ aseggas-agi ur d-yettili ara akkenni. Ma terrati le départ, le début du championnat, ad yeṣɛeb ad as-tiniḍ ad iliɣ le podium neɣ ad uqmeɣ. Mkul seggas, waḥed n 3 snin ayakini, daymen début catastrophique n la JSK, d ayen i yettinfluyin ɣef la suite du championnat. Xas mbeɛd tturaren mliḥ, rebbḥen, ttuqamen, mais ticki ara bdun avec un match nul daki Tizi Uzzu neɣ s lexsara akya, terwi, terwi, terwi. Donc, ilaq ara, aseggas-akini, ilaq ad bdun avec des victoires. Sɛan deux matchs à domicile contre le Mouloudia n Lezzayer, contre l'Olympique Bexbur. Olympique Bexbur, bien sûr, nḥemmel-iten, meɛna dakini ulac, di ma ssawḍen ad rebḥen. Dɣa, imi d-nenna, kan ixṣer-iyi unafag-nni, imi d-nenna ɣef Uqbu, ass-agi tanonsi-d terbaɛt n Uqbu belli yerna-d un sponsor ara tt-iɛiwnen, d ayen yessefraḥen, bien sûr, wagi d Sonelgaz, ɛla ḥsab akken i t-id-anonsi di la page-ines, tenna-d belli terbaɛt n Uqbu bénéficie d'un nouveau sponsor. sponsor, hata le message i d-fkan. Donc, xedmen un accord sponsoring Sonelgaz, l'une des principales entreprises énergétiques de l'Algérie. Voilà, d lɛali, d lɛali, ad ɛiwnen tarbaɛt n Uqbu, ula d nettat, imahat ad tuqem, ad taẓ mliḥ ar zdat. Xas akkenni, malheureusement, ula d nettat, di le stage i texdem di Tabarka, di Tunes, c'est pas fameux, fameux, hein. Le dernier match contre CRB, texṣer-it 4 yiswiyen ɣer 1. U texṣer contre l'USMA 2 yiswiyen ɣer 1, texṣer contre l'USM Mostɣanem 1 yiswi ɣer ulac, terbeḥ contre l'US Biskra 3 yiswiyen ɣer ulac, terbeḥ contre l'USM Xancla 1 yiswi ɣer ulac. Bien sûr, ifuk le stage, kecmen-d ar Lezzayer, dayen. Voilà, c'est bonne chance i terbaɛt n Uqbu. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, ass-agi, akka tura. Balak ad waliɣ ma ffɣent-d des déclarations, neɣ kac ḥaǧa, s yal 9 n yiḍ. Ma ulac, ad nfak kan s wayen i wen-id-wwiɣ dagini. Il y a pas grand-chose à dire, hein. Le résultat, il parle de lui-même. C'est un match nul. JSK 1, JS El Biar 1. Amek i s-qqaren, le but yewwi-t-id pour la JSK Berkan di dqiqa tis 86. Le but n la JS El Biar wwin-t-id di dqiqa tis 8. Ttuɣ ur d-nniɣ ara la communication n la JSK diɣenni. Kul mi ara ɛeddin 15 dqayeq, qqaren-d belli ɛeddan 15 dqayeq di la rencontre. C'est bien de marquer au lieu ad ǧǧen kan akkenni, ma tfuk la mi-temps, ilaq de temps à autre ad d-fken akka, ayen-as, un élément d'information ɣef wayen iḍerrun dinna deg unnar, zemren ad ṭṭfen une photo, ad tt-id-commentin, mačči kan dɣa le match kan, puisque il n'y a pas de direct, au moins, ad d-ttaken akka de petites informations deg umkan, le public ur iḥedder ara, apparemment, c'est comme un huis clos, donc au moins ad d-xebbren, xaṭer ilaq ad ẓren imḍebbren n tura d wid n zik, ẓran belli le public n la JSK iḥemmel la transparence, iḥemmel ad iẓer, iḥemmel ad isel d acu iḍerrun d la JSK. Ma teffreḍ fell-as, ma teffreḍ fell-as, ma teffreḍ fell-as, ur d-ttakeḍ ara, ur d-tuqameḍ ara isallen, dinna ara k-id-gren gar wallen-nsen, u ad bdun ad k-tkritikin, ad d-qqaren, ad ten-ikcem ccek, et cetera. Donc, il vaut mieux communiquer directement, hedṛut-d, ilaq ad d-heddren, ilaq ad d-qqaren, ad d-ttaken des réactions, ama d les joueurs, ama d imḍebbren, ur ilaq ad tteffren ɣef les fans, ilaq ad d-qqaren d acu i yellan, d acu i, amek i ɛeddant tlufa. Il faut expliquer diɣenni acuɣef akka c'est un match nul ass-akini, d acu yeḍran, acuɣef lweqt ideg neḍmeɛ imahat tarbaɛt n la Ligue 2, am akken i mačči s uḥeqqer i tt-neḥqer, akka Sliman Ɛazem d gma-s kan, mačči s uḥeqqer i tt-neḥqer, mais quand même neḍmeɛ imahat ad terbeḥ mliḥ la JSK, ad terbeḥ le match avec un large score, mais malheureusement c'est un match nul. Ayɣer akkagi? Ilaq ad ɣ-t-id-sfehmen. D akken ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Txebber-d terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, belli trekruti-d Kone Yusuf, d yiwen umyurar laṣel-is tmurt n Mali, trekruti-t-id, c'est un arrière gauche, trekruti-t-id, tanonsi-t-id ass-akini di la page Facebook-ines ɣef lewhi n 1:30 ass-akini, bien sûr, n wass n letnin, 9 cutamber 2024. Donc, tanonsi-t-id la JSK, ar tama-s yella yella uselway n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, anda d-ssufɣen tteswira-yakini, nnan-d belli yengagé neɣ yessenya leɛqed useggas, plus aseggas nniḍen en option, imahat bac ma yufa iman-is, ma tufa la JSK iman-is yid-s diɣenni, donc ad yeqqim ad yernu aseggas nniḍen. Anwi d Yusef Koné? Ad t-id-nqeddem akkagi, une petite présentation, ilaq ad tt-id-nexdem, xas yeɛni la JSK ur tt-id-tqeddem ara, nekkni ad t-id-nqeddem, imi newwi-d les renseignements akini. Netta yesɛa 29 iseggasen di leɛmer-is, ilul deg wass 5 juillet 1995, c'est un arrière gauche. Ussan akka iɛeddan, depuis le 1er juillet, yeqqim bla tarbaɛt, ur yettekka ara, il est sans club, akken qqaren, neɣ au chômage. Yella uqbel di terbaɛt n la Belgique umi qqaren le RWD, yella dinna depuis le mois d'août 2023. Yurar deg waṭas trebbuyaɛ, ladɣa di tmurt n Fransa, l'Olympique Lyonnais, Ajaccio, akked Toulouse, akked Lille. Lille dinna i yebda amecwar-ines. Donc, voilà. Tura, bien sûr, ad nernu kan belli d amyurar aberrani i d-wwi, wis xemsa i d-wwi deg unebdu-yakini terbaɛt n la JSK, alors yefka-yas lqanun ad d-recruter xemsa, justement. D acu kan, donc, wid i d-recruter deg unebdu-yaki d Kanouté Sadio, Babacar Sarr, Walter Boualia, Djibril Ouattara. Rnu-yas, donc, Youssouf Koné, ça fait cinq. Il mazal iruḥ Mamadou Traoré, dayen, yefsex leɛqed-is. Donc, winna yekkes uɣbel-is, mazal isem n Matouti, mazal ur yettwakkes ara complètement di la JSK, ur neẓri ma irésilié neɣ xaṭi, ur t-id-annonce ara la JSK, tannonce-d pour Traoré, mais Matouti mazal ur d-annonce ara, ur neẓri ara lḥala-s amek yesɛa, xaṭer yeɛni ilaq ad teẓrem belli pour le recrutement des joueurs étrangers, neɣ iberraniyen, kul tarbaɛt tesɛa lḥeqq ad d-recruter alamma d xemsa yemyuraren iberraniyen, pas plus. Ay yernu ilaq ad tessersu une caution d'une année de salaire di la FAF. C'est tout un budget ara sersen au niveau de la FAF, tirebbuyaɛ akk, mačči ḥaca la JSK. Donc, voilà, plus llant d'autres conditions i d-tessufeɣ la FAF aseggas-akini, le bureau fédéral yeḍran melmi kan. Donc, voilà les conditions. Est-ce qu'il va être engagé? Amek, wiyaḍ nniḍen diɣenni. Donc, tesɛa, akka nniɣ tura, tesɛa xemsa yemyuraren engagés deg unebdu-yakini. Rnu-yas, mazal tamsalt n Matouti ur tt-nwala ara s wudem unṣib di la page n JSK, belli yefsex leɛqed-is, neɣ amek, neɣ tepprêti-t i ḥedd trebbuyaɛ nniḍen, amek ur neẓri ara, pour le moment ur d-iban ara. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ass-akini kan, déjà di tṣebḥit, amek i s-qqaren, aɣmis Compétition yewwi-d awal akkagi ɣef umyurar-akini, nnan-d belli yettheggi bac ad t-id-awin, ad yurar dakini di la JSK, ad yestenyi tura akkagi, donc c'est officiel. Voilà d acu ara d-nini. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ d acu i d-nnan justement di Compétition, hata amek i t-id-wwin di tṣebḥit-akini. Il a déjà signé un contrat électronique. Koné sera présenté aujourd'hui. Akkagi d-yedda di tṣebḥit-akini, nettheggi kan ad awen-id-nqeddem justement la revue de presse, ami d-yeffeɣ lexbar-akini. Donc, Youssouf Koné, dayen, atan di la JSK. Rnu-yas, imi Nessaram ahat ad d-nawi tameddit-akini ad d-tili temlilit gar la JSK akked la JS El Biar ɣef 4 tmeddit. Donc, ɛla ḥsab compétition, c'est un véritable test pour les jaunes et verts. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D acu ad uraren di le terrain-nni annexe n unnar ameqqran Ḥusin Ayt Ḥmed. Bien sûr, la JSK ilaq ad terbeḥ, ma ulac diɣenni terwi. Voilà acu ad d-nini. Ula tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer i yerzan ɣer dihina, ɣer Monrovia, ad turar timlilit tis snat n les éliminatoires la CAN 2025. Ula d nettat, ɛla ḥsab ayen d-qqaren isallen i d-iffɣen belli imahat ad sɛun aɣbel, ay axaṭer le milieu, aṭas n yimyuraren, wa blessé, wa ad iɣib, donc ça va être un problème. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-iniɣ ass-akini di tewriqt-agi bedma i d-newwi. Ad wen-iniɣ ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad neqqim yid-wen, ad d-nuɣal ɣur-s, u ad d-nawi d acu i yellan. Qqimet-d yid-neɣ, Kabylie News Télévision, abonnez-vous, xedmut j'aime, partagez-t, ma tebɣam ad tɛiwnem leqdic-agi nxeddem akka, ma iɛǧeb-awen diɣenni, ma ur yeɛǧib ara, xedmut-as je n'aime pas. C'est normal, c'est tout à fait normal, mais ma iɛǧeb-awen, il faut ad txedmem j'aime, voilà. J'aime d afus-nni tettwalim, llan kra ur ssinen ara, ɛla kulli ḥal, j'aime d afus-nni ad twalim akka afus, ad txedmem akka j'aime. Ad tekkim ar dinna j'aime. Voilà. Umbeɛd winna d acu i lmeɛna-s winna, gedma xwal j'aime, gedma, imi ara nxedem kac ḥaǧa, leqdic-nneɣ, YouTube ad t-in-tessignali, ad wen-t-in-tessignali, ad wen-inin azlewt, ruḥet ad twalim, atan la Kabylie News Télévision tessufeɣ-d une nouvelle vidéo, ma tebɣam ad twalim, atan le titre-ines, et cetera, et cetera. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Tfehmem ihi, bla ccek, belli c'est une rediffusion i wen-id-nesɛedda ɣef le match i iɛeddan gar la JSK akked JS El Biar, ifuken yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nɛawed ndiffuzi diɣenni tawriqt i d-newwi ɣef umyurar i d-recruté la JSK. Tura, bien sûr, ad nɛeddi, ad d-nuɣal ɣef le mercato, ad d-nesmekti d acu i d-recruté la JSK, anwi mi tserreḥ, anwi i d-recruté, ad ten-id-nawi yiwen yiwen, ma yella tettum, ilaq ad teẓrem acḥal i d-recruté les joueurs, anwi les joueurs i d-tewwi, ad ten-id-nwali akka lwaḥid, tura ad ten-id-nessali yiwen yiwen. Amezwaru deg-sen, bien sûr, d Gaya Merbaḥ, i d-tettwalim akka dakini, d amezwaru akk i d-recruté terbaɛt la JSK, d aɛessas n les bois, bien sûr, meɛruf, bla ccek ad d-yawi, tura, bien sûr, c'est des matchs amicaux, il faut pas trop insister f leḥwayeǧ-akini, mais c'est déjà Gaya Merbaḥ, c'est quelqu'un i fi tezmer ad tettkel mliḥ la JSK. Sin ɣer-s d Madani, Muḥemmed Amin Madani, d waki d amyurar wis sin i d-tewwi terbaɛt la JSK, c'est un défenseur central, atan yettikki, convoqué-t-id dans l'équipe nationale A, lmeɛna-s yesɛa amkan lɛali, yetturar mliḥ. Sin ɣer-s trekruti-d la JSK Leḥmani Aymen Abdelaziz, c'est un ailier gauche, ula d wakini ur ixuṣṣ ara, normalement, d lɛali-t, voilà. Umbeɛd tewwi-d la JSK amyurar aberrani amezwaru, d Kanouté Sadio, c'est un milieu central. Donc, d wagi i d-tewwi Kanouté Sadio. Sin ɣer-s, tewwi-d Ḥamidi, neɣ Muḥemmed Riḍa Ḥamidi, arrière droit, yesɛa 23 iseggasen di leɛmer-is. Sin ɣer-s mbeɛd Ḥamidi, tewwi-d terbaɛt la JSK Idir Muqeddem, i d-tettwalim akka dagini, c'est un défenseur central, Idir Muqeddem. Umbeɛd terna-d ussan-nni kan dɣa Lounas Aǧuṭ, c'est un avant-centre, yesɛa 22 iseggasen di leɛmer-is. Umbeɛd tewwi-d amyurar aberrani Babacar Sarr, c'est un milieu offensif, d amyurar wis sebɛa i d-tewwi terbaɛt la JSK. Donc, d amyurar wis tmanya, surfet-iyi. Umbeɛd wis 10, amyurar wis 10 i d-tewwi d Cekal, Afari Ḥaǧi, aṭas i t-ittcekkiren uqcic-akini, yesɛan 21 iseggasen di leɛmer-is. Donc, d amyurar wis tesɛa i d-tewwi la JSK. Wis 10 d aberrani, d Walter Boualia, atan yetturar, yessengage, d lɛali-t, normalement d lɛali-t, ad ikemmel akkagi, yesɛa 29 iseggasen di leɛmer-is. Terna-d la JSK amyurar wis 11, Djibril Ouattara, 24 iseggasen di leɛmer-is, c'est un Burkinabé. Donc, Ouattara, ass-akini tewwi-d Youssouf Koné, c'est un arrière gauche, c'est un Malien, donc, i d-tewwi ass-akini la JSK. Donc, akkagi tura tessaweḍ 11 yimyuraren i d-recruter. Yezmer lḥal ad d-ternu, xaṭer akka i t-id-nnan les responsables n la JSK, nnan-ak yezmer lḥal ad d-rnun, mazal, ad nerju. De toute façon, azekka ara ifak le mercato, si ar azekka kullec ad d-ibin. Umbeɛd, bien sûr, ad nuɣal tura ɣer les résiliations. Les résiliations, amezwaru i iruḥen d Cemseddin Raḥmani, le 30 juin d amezwaru akk i iruḥen di la JSK. Sin ɣer-s, yerna Mwaki Dadi Lḥusin akked Muḥemmed Riḍa Bumecra. Voilà, le 18 juillet, d'annoncer la résiliation à l'amiable, ruḥen di la JSK. Sin ɣer-s, ruḥen diɣenni, donc, akkagi tlata i ruḥen, wis rebɛa d wis xemsa, d Bedreddin Suyad akked diɣenni Usama Geṭṭal. Le 21 juillet i résilien le contrat-nsen, ruḥen di la JSK. Le 23 juillet, rnan ruḥen Fak Ɛemran, Fuad Zegrar akked Rafiq Mendes. D wikini i iruḥen. Umbeɛd, aneggaru i résilien officiellement, wwi-t-id la JSK di la page Facebook-ines, akken teẓram d Mamadou Traoré. Voilà, donc d wikini i résilien pour le moment. Ur neẓra ma ad rnun wiyiḍ neɣ, xaṭer heddren, imahat llan kra tebɣa la JSK ad ruḥen, neɣ ad ten-tprêti, neɣ, mais mazal ur d-iban ara. Tamsalt n Matuti mazal ur d-teffiɣ ara, ur d-yelli ara lhedra fell-as di la page officielle n la JSK, donc ur neẓra ara amek. De toute façon, tura akkagi, la JSK tesɛa xemsa yemyuraren iberraniyen, ur tezmir ara ad d-ternu kter, neɣ ur tezmir ara ad tesselɛeb, xas tezmer ad tesɛu akkagi, mais ur tezmir ara ad tesselɛeb kter n wayakini. Donc, xemsa Matuti, yezmer lḥal ad iruḥ, neɣ ad yeqqim, neɣ ad iruḥ ad icetki, neɣ ur neẓri ara amek ara teḍru temsalt i t-yeɛnan. Voilà, donc d wakini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, ttqellibeɣ, nniɣ-as ad d-ssaliɣ tamsalt n les Africains, iberraniyen i d-tewwi la JSK, ma ufiɣ-ten-id dakini. Voilà, les Africains, ha-ten-ih. Ha-ten-ih, donc ilaq ad d-nernu akka wakini i d-recruti ass-agi la JSK. Kanouté Sadio, Babacar Sarr, Walter Boualia, Djibril Ouattara. Matuti ur iban ara temsalt-is, Mamadou Traoré d ayen irésilié, donc rnu amyurar akini i d-tewwi ass-akini la JSK, bien sûr, donc ça fait cinq joueurs, ur tesɛi ara le droit la JSK ad d-ternu sennig n xemsa imyurar iberraniyen, donc d takini i d lweḍɛiyya ɣer wanda tewweḍ. Ad nfak imahat ass-akini s yiwet la vidéo, ad syiɣ ad awen-tt-id-ssaliɣ, ça va vous faire plaisir akken qqaren. Voilà, surfet-iyi, voilà. Wakini d lǧiran-iw n yemcac, tella yiwet temcict dakini ɣur-neɣ di la cité, u di lbâtiment-agi, la cage anda zedɣeɣ. Ass-akini truḥ-d direct, tewwi-d arraw-is, rebɛa yid-sen. Acḥal ay kun ẓriɣ belli llan warraw-is, tesɛa arraw-is rebɛa, bdan ttimɣuren. Ad ten-id-wali, ad ten-id-wali. Wwiɣ-d arraw-is. Wwiɣ-d arraw-is. Atan tagi Marta. Rebɛa yemcac. Surfet-iyi, mazal ur tt-ssuliɣ ara. Rebɛa yemcac i d-wwiɣ. Mazal ad d-wali. Allah, Allah. Voilà, atan Marta. Daymen zeddiget, wwiɣ-ten ṣṣbeḥ-agi, umbeɛd ṣṣbeḥ ruḥen-d arrac. Tewwi-ten-id yid-s ɣer dakini, di lbâtiment, i la cage-akini nneɣ. Voilà. Teqqel, ih, akka i d-nesɛeddi. Ad nɛiwed ad rebɛa yid-sen, meẓẓiyit. Ttaggaden, regglen, ttaggaden gma-tsen. Ṣṣbeḥ tewwi-ten ɣer wanda i nezdeɣ dagi. Donc voilà. Neḥwaǧ amcic amecṭuḥ. Ad iruḥ, ad t-iṛebbi. Lɛali-ten yemcac imecṭaḥ. Imcac en général. D aya kan ara d-nini, awen-iniɣ tanemmirt-nwen, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ. Voilà. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Uqbel kan ad nruḥ, ad d-awiɣ sin wawalen ɣef le Top Chat, wid i d-irayajin dinna di le Top Chat. Amezwaru deg-sen Samsung DFSG, yenna-d: "Je ne suis pas content de ce match nul." Ma d Uslimani Mouloud, yenna-d: "La Jeunesse Sportive d'El Biar fera mal cette saison. C'est le constat que l'entraîneur de la Saoura, la JS Saoura, a déclaré à la fin du match opposant son équipe à la JS El Biar." Lmeɛna-s yebɣa ad d-yini teǧhed terbaɛt akkenni n Lebyar. Donc, voilà, c'est toujours bon à savoir, donc teǧhed, tant mieux, donc, pour la JSK, ilaq quand même ad theggi akken yettlaqa. I taggara n wass-akini, la page officielle n la JSK tewwi-d awal ɣef umyurar ajdid i d-recruté, i d-tenna belli atan yebda déjà, Koné se met déjà au travail. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-t-id-sɛeddiɣ akkagi. Ima zemreɣ ad t-id-sɛeddiɣ, mi d acu, ilaq ad tṣebrem ciṭuḥ. Voilà. Voilà. Ẓriɣ ara. Normalement. Voilà. Hata. Aywa. Seknen-t-id. Déjà, yestenya ass-akini, yebda les entraînements ass-akini. Tant mieux, wi-d ukan, ma yella ixeddem akkagi, s'il est appliqué akken qqaren, ma ixeddem lxedma lɛali. Voilà, yebda déjà les entraînements, donc, voilà, akken i d-nnan la page officielle n la JSK. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.